tabang kulnai saka bazar themani nono tam tup kabo phun mani ya karon ke ang watugo sijak thika sati toklang jak hekono sati tongphana inglia bazar singra rok paimani jotono poko ke ferika ge ani mui already butui bisa komina neka tabang kulnai Lori khan hari brum tadi 5 menit di bitre mui monazat kle horno rikha mai bo khue tongkha mui bahai rok manoi kolo sine sogona oi din khang ni thok nokri tokha tao kami butri na horbang kana hor khai mane photon da khami tha ka ko photon butri di nai butri praran sukwa butri di mani kisa kole nei kera nai jabra ro kole mania Korea di mani kole nei kera na ayya butri komikha bai bo motom pai to hota butri komikha ke alu ro kesa upura khle di kana tikhlai simang kha tau tikhlai sinai jatro monroi kha tau maisa sinai mongge mang sumui mai dini kun pana mui song ya leng mani bazarin hen mogoi eta mai suru khlai sinai jong ribo mai okhoi jagai ko duat ama to bi dong kha jong ri aku berak